Yay! Talofa lava Samoa. Asko si la mai le tairi ale ave taxi. Ole fia si tairi. Ai ave taxi. Malo soifua. Malo le lange mama. Olea ua. Nga ia tu foi. Ole a mata ta anga ale ave taxi ile nei auli. Ole a afale tasi ile auli nei la se tonai. Aso luas fulmale lua o November. Hey. Ya ole aso le nei. Ole a matua isasa ya ale taa ale ave taxi. O mai tau le nei. Mai ngole aso ma tangofia Samoai. Ma lo lava le soifua. Ma lo foi le langi mama ia ka ko eva aku ai sei. Ka ko eva foi le nei tu ole atu asia. I Malaka I Malaysia nei. Ia ole au ke anga ia ko e pakala ka vale o ile factory asia friend. Sa wo inkia. Ia na mato o fatasi lola ia ile ta vale tas o lo fa lo ngope isanga friend mai Australia le vala aulia fo ile fa moe ile afiafi o le aso tona ile nei pe ana o fa ya tila sa nafi o le aso tona ile nei o le fa mana tuina o le 5 sanga ia pole ia 5 sanga o le resort lea e tau o le Rotunda Club. Ia lea lai mai ele invitation I sinei fo I au na vai. Ia. Se o atu fo I faisina ta fafao e nei fo I weekend. Ia ai le toi a matalia ai. Ia. Fe au mga luenga al vai asu fou ia ia le tua Thailand tau singa ia tatou lana whanau MUSS Ma Le Fa'asoa mana uo mapa anga malava o le nei lalo langi sole ua ngalo ia usole na tusi lalo le suafa o se tasi o uo mamae le MUSS Ma Le Fa'asoa Olo mafuta mai fea foi. I tu valu. Sole, kalo fai se uso sole. Ia o se uso lea. Ia e sau mai le matou a fio anga lea o le fango ali. Ia o le matou nuu tua oi. Ia po le matou I tu malo fo I o le nganga I fumauna nu mele lua. Ia o se uso la lea. Mafuta mama o mai lava. I le MUSS Ma Le Fa'asoa mai I tu valu sole. O mai lai ngai tu valu ali. E kaua pala ingi visa e hako I ngai tu valu. Ia ai vo se mana I o sini o sia fo I motu I le eva ma le Tafaoga. O maua se wha menti tu valu ala ukam sole. Ia o te wha malulu atu a ngalo lava na tu I lalo lo suafa. Se yo toe kango kui se umau kango saki on koe tu atu leo lo swafa I se sia tatou fa'asoa I se taimi o le afia finei ia o le taimi le nei ia o le alua koe pakala ka vale o ila toi ina ia mako whakasele ma la toi ina ia ma na friend me Australia ia ma te o nga anga ia tu I le town le city o Malaka a wal fa moe ai fa fetai tele se uso Tamai te alfune fe ai ma futa mai I tu valu mamoli atu alo whaanga MUSS Ma Le Fa'asoa ia te oe se uso alo fatele atu alo fatele atu mo ele uso ai matango fie le nei aso o aso e tau o le aso Tafaoga o ke la ronga ai wa levanga ainga wa levanga oso se mea lesi vaenga I nai Australia o ke longa kai miangi o soi menga Australia o New Zealand Ya
le fia lava o fia foi o toi ngā mea whapene toi ngā walaulia whapene ia e matua i mata alia i lava la Tafao Tafao whaalelei ai whai lunga swimming pool Tafao amaka ele ia le ala wa makua i kapenga lelei mai ale ako la ave taxi e mai ai ia anga Tairi vanga i wha beach i le va pe o in whalkalapunga kama vanga le asulu ale le ia solo makua sekia ia le ala ua ofu ai la u toa le si sila mai le e kama le fai mal fakul mea ka kia kongo al fakul mea ia Tafaoga lava le afiafi paulavan mea ia Tafao ma le atamai Tafao ma le poto i le whaapea a free floor le mea ia ngaso ngā alua le pea le no tomorrow pea no tomorrow ia kanga fo ia le kua le fangu i ski kong le ako ia la almele kai ngā mea fo ia ngā le wamakapoko ale me whai kawalea i fua ngei mea ale mea i le alua e Tafao ale mea o ia le maa losi ale ala ave taxi le afiafi le la asfa sanga kui ai ia ole na ua makua i umalelei i anga kali le la mangava le fale ai fuli fo so se tu ai ngā mea ai so se tu ai ngā tau mafutanga lea o tā pena mo le whamoe nei aso ia mai tau atu pei whai mai o maa moe ia meo seafood ai ngā mea fo ia le se ingua e makua i ai maa onga koe asu male kanga pepaku kon ka vale fasa munta lor whainga le mea o le tū lea o tatou o mai ai o le tū lea e whapitoa lava e ta ua le industrial areas ngā o factory ai ea fo e whapitoa i le tū lea o le tele o whale i ia na o whale ke kele whainga ruenga industries o factory vanga e ngaosi ai mea manei mea mai e mea ia o le ila nea lana ke ala koe e pakaila o ka vale o le factory a South Friend o le factory a South Friend o le company lea e sapalaia ia meo o pepa mantua fai koe ngā pepa papa e ke le veanga ele masenga na tusi ia tala tai whai a onga primary school ia whapipi i lunga lau ai kako ia nala whapitoa ia factory ia factory area uma mea ia ngā whale ngausi mea uma mea o company ki kele ia leala ia ile factory a South Friend lea ia pakaila ka vale ia uma voi makoe ngā solo mai ia ngā paka piki alor ka vare ka ia malu long whale ele leila le sawa e la koe awala polo ka leo ia tatou toe mafuta fo i se taimi o le tasia ai tatou whamoe ia ai a whapea fo i le aise tatou video e tuina atu i lunga ia e whamalulu atu e whamalulu atu ia leanga o le taimi nei ia o le taimi Tafao tatou Tafao manu teleina Tafaoga po feo whainto Tafaoga le nei i le nei taimi ia e le au ngā whaukua koe le rope ke o whaalonga maua papara lapa aku ia ave taxi le ai Tafao lava mai whautauta ma ia tatua ngāre saunga le mu tatua ngāre saunga le mu ia au ai so se mea leia tau lava na eni me tupu paul mea o le tau whai alo ese mani ai maa ngai ala mako wha moe ia o le to hotel i la tau ia
o nai tangata maualulunga whaululunga company ia e le so onga malo vale tama matu ia o le au kukua ia le filo koa ia ma le ave taxi ave taxi mai Samunda ia e whaalorogia fo i tūlanga o le tūlanga tau o loa o lo iai ia nai tangata maulunga company umalo o mai whamoemoe ia e whapenga fo in nga wha CEO a koi ma le ave taxi ia o skairi wha Samunda le whai o le ia whai kangalang moanga ia markako a loa le fast ia markako ula lama o le lama mai Samunda ngau saua ma ai alofa tele atu mo tau Manuia fufuanga ia ma Tafaoga i taimi o tau le nei aso ia au lea foi o le Sound Union to for in a fianga light once in a lifetime kia lo e fia lo ma fau meet new peoples ia ma enjoy ai awana ingalo ia o lo iai fa moe ngai la sa tai ia ma so i luma o ngaluenga lo tapua i mai ainga ai ia pauna fa so tu nei aso alofa tele tu mo tau Samoa fa so i fua